El flojo que durmió por 20 años y despertó en un mundo que no conocía. En los años 50, cuando los caminos eran de tierra y el polvo se metía en la garganta como si también quisiera vivir allí, existía un pequeño pueblo perdido entre campos de maíz y colinas secas del sur de Estados Unidos. No era un lugar importante en los mapas, pero sí lo era para quienes dependían del agua que corría por una vieja acequia de piedra. En ese pueblo vivía un hombre al que todos llamaban el Flojo. Nadie recordaba ya su verdadero nombre. Tal vez lo tuvo alguna vez, pero el apodo terminó por comérselo. Era alto, de hombros fuertes, manos grandes, manos hechas para trabajar, pero siempre encontraba una excusa para no hacerlo. «Mañana limpio la acequia», decía mientras se recostaba bajo la sombra de un árbol. Después del almuerzo, murmuraba mientras estiraba las piernas. «Todavía no está tan sucia». La acequia era el corazón del pueblo. De ella bebían los animales. Se regaban las milpas y se llenaban los tinacos de las casas. Pero el lodo se acumulaba. Las piedras caídas bloqueaban el paso del agua. Y cada día que él posponía la limpieza, el hilo de agua se hacía más delgado. Su esposa, Clara, ya no hablaba con ternura. Hablaba con cansancio. «No se trata solo de ti», le decía con los brazos cruzados frente al fogón. «Esa agua es la vida del pueblo». Él la escuchaba sin escucharla. Miraba el suelo, suspiraba, prometía y no hacía nada. Hasta que un día, cuando Clara volvió a insistirle, él tomó su sombrero y en lugar de ir a la acequia, caminó hacia el cerro. El sol caía duro esa tarde. El aire vibraba sobre las piedras calientes. Subió sin rumbo, pateando polvo, escapando más de sus responsabilidades que de su esposa. Y allá arriba, cerca de unos arbustos secos, encontró a unos hombres desconocidos. Eran forasteros. Sus ropas no eran del pueblo. Estaban tratando de mover una carreta atascada entre rocas. «¿Nos ayudas?», le preguntaron. Por primera vez en mucho tiempo, ayudó sin quejarse. Empujó, sudó. Sus botas se hundieron en la tierra suelta, y cuando lograron liberar la carreta, uno de los hombres le ofreció una botella de vidrio oscuro. «Bebe, te lo has ganado». El líquido era dulce, extraño, con un aroma que no supo reconocer. Bebió largo. Sintió un calor subirle por el pecho. El mundo comenzó a volverse lento. El viento dejó de sonar. Sus párpados pesaron como piedras. Y cayó dormido. No fue un sueño común. Fue profundo, sin imágenes, sin tiempo. Pasaron 20 años. Cuando abrió los ojos, el cielo era el mismo. Pero no lo era. El aire se sentía distinto. Las colinas parecían más pequeñas. O tal vez él era quien se sentía fuera de lugar. Bajó al pueblo con el corazón latiendo fuerte. Las casas ya no eran de madera vieja. Algunas tenían techos nuevos. La tienda tenía un letrero diferente. Los niños no lo reconocían. Entró a lo que había sido su casa, pero ya no era su casa. Una mujer adulta abrió la puerta. Sus ojos eran conocidos. Su mirada le atravesó el alma. Era su hija. Ya no era la niña que corría entre surcos. Era una mujer firme, con manos marcadas por el trabajo. En su rostro había algo de su madre. «Papá», susurró ella, pero no con alegría. Él quiso abrazarla, pero ella no se movió. Le contó lo que había pasado. Clara murió años atrás, esperándolo. La acequia se secó durante una temporada crítica. El pueblo sufrió. Otros hombres tuvieron que hacerse cargo. «No sé si puedo llamarte padre», le dijo con voz quebrada. «No después de todo lo que no hiciste». Esas palabras dolieron más que cualquier golpe. «Solo te reconoceré como mi padre si haces lo que debiste hacer hace 20 años», añadió. «Limpia la acequia». Esa noche, sin decir más, tomó una pala vieja y un pico oxidado.
La luna iluminaba el cauce seco. El barro endurecido era como cemento. Las piedras estaban incrustadas como cicatrices. Sus manos, que habían dormido 20 años, ahora temblaban. Clavó el pico. El primer golpe fue torpe. El segundo, más firme. El tercero lleno de rabia contra sí mismo. Trabajó hasta que la piel de sus palmas se abrió. La sangre se mezcló con el lodo seco. El sudor le corría por la espalda. Cada piedra removida era un año perdido. Cada palada era una disculpa que nunca dijo. El pueblo dormía mientras él peleaba contra el pasado. Cuando el cielo comenzó a aclararse, clavó la pala una última vez. Quitó una roca grande que bloqueaba el paso principal. Al principio fue solo un murmullo, luego un hilo y después el agua. El agua volvió a correr. Brillaba con los primeros rayos del amanecer. Corría limpia, viva, libre. El sonido llenó el silencio del pueblo como una segunda oportunidad. Los vecinos salieron de sus casas, se acercaron, miraron el cauce y lo vieron a él, cansado, cubierto de barro, las manos heridas, pero de pie. Su hija se acercó lentamente. Sus ojos estaban húmedos. Lo miró largo rato y entonces dijo: «Ahora sí eres mi padre». No hubo abrazos dramáticos, no hubo discursos largos, solo una verdad sencilla. El trabajo había hablado por él. Desde ese día, nadie volvió a llamarlo el flojo con burla. Se levantaba antes del amanecer, revisaba la acequia, quitaba hojas, lodo, piedras. Aprendió que el agua no espera, que el tiempo tampoco. Había perdido 20 años, pero había recuperado su dignidad. Y en cada amanecer, mientras el agua corría clara entre las piedras, entendió algo que jamás olvidaría. La vida es como esa acequia. Si no la cuidas hoy, mañana puede ser demasiado tarde.